Bore da, a chroeso i chi i wasanaeth gwahanol o Fro Alet heddiw. Mae wahanol achos dwi wedi cael dod allan o'r stydi. Mi glywch chi adar yn gwneud i gorau i dorri ar naws i. Ond mae hefyd yn wasanaeth gwahanol oherwydd bod Aneirin Owen yn mynd i bregethu ni nes ymlaen. A dwi'n ddiolchgar iawn i Aneirin am ymuno hefo ni. Mi fydd o yn pregethu o Rhufeiniaid Pennod 8 yn nes ymlaen, sydd yn amlwg yn torri ar yn cyfres ni o lythyr Paul at y Philippiaid wsos yma ac wsos nesaf deu gwir oherwydd mae dydd Sul nesaf yn Sul y Pentecost. Ond braf iawn eich cael chi hefo ni a dewch i ni gychwyn yn gwasanaeth bore yma yn gweddio. O ddiwein tad, da ni'n diolch i ti bod y greadigaeth yn dangos ysblander di yn rhoi cipolwg i ni ar sut fath o ddiw ti fel tad, mab ac ysbryd glân. A da ni'n gweddio wrth i ni addoli y bore yma y byddi di'n dod yn agos ata ni. Trwy ysbryd glân y byddi di'n rhoi goleuni i ni i weld bod Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr bendigedig wedi dangos dy gariad di i'r byd unwaith am byth yn dod i'n plith ni, i fyw, marw ac atgyfodi i'n hachub ni. Ni di'n bendithio ni, os gweli di fod y dda, ni di eneinio, Aneirin ac yn wir bod pob rhan o'r gwasanaeth yn fendith ac yn gysur i ni. Gwranda'n gweddi ni wan, maddau ni bob pechod a bai, am bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist yn harglwydd. Amen. A dewch i ni foli hefo'n gilydd bore yma wrth gyd gannu emyn 523 sy'n sôn am gariad Duw. O gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio drwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed. O gariad, Da ni am wrando ar y darlleniad a Mair Williams yn mynd i ddarllen i ni o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, Pennod 8 ac adnodau 31 i 39 ac yna mae Eryl Davies am weddio. Cariad Duw. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn? Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll.
ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi popeth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fu farw, yn hytrach ac yfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil drosom. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? Ai gorthrymder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Hyn yn wir i wein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig. Dy fwyn di, fe'n rhoddir i farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwnna'n carodd ni. Rwyf yn gwbl sicr, na all nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymisterau, nac uchelderau, na dymderau, na dim arall a grewyd, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw, yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Ein tad yr hwnnwynt yn y nefoedd, da ni'n dod o flaen ti bore yma, yn cydnabod mai ti yw creuwr a chynhaliwr pob peth byw. Da ni'n troi ato ti fel Duw sy'n dad, mab ac yn ysbryd glân. A da ni'n dod o flaen ti yn ostynedig ac yn diolch bod ni'n gallu troi at rhywun sy'n gwrando pob gweddi. Da ni'n dod o'ch flaen ti ar bore Sul newydd yma ac yn edmygu gogoniant byd natur o'n cwmpas. Ond ochos y cyfyngiadau presennol mae'n rhai sy'n gaeth i'w cartrefi sydd ddim yn gallu rhannu yn y gogoniant hwnnw. Rhai yn gorau ynysu o achos cyflwr iechyd ac yn teimlo'n unig a phryderus yn yr adeg yma. Da'n gofyn i ti cynnal nhw ac yn gweddio bydd y cyfnod yma yn brysur dod i ben. Wrth sôn am unigrwydd, da ni'n meddwl am yr wythnos sydd wedi mynd heibio, sef wythnos ymwybyddiaeth iechyd meddwl. Da ni'n gweddio dros yr rhai sy'n diodder o'r cyflwr hwnnw. A gweddio y bydd nhw'n gallu rhannu ar hyn sydd ar ei meddwl nhw gyda unrhyw un ffrind, teulu, unrhyw un yn y gymdeithas. A da ni'n diolch bod yna rhai fel meddwl.org ac yn enwedig yn myd amaeth y DPGA Foundation yn gwneud gwaith mor arbennig yn y maes yma. Da ni'n diolch yn bobl sydd yma i helpu. Da ni'n gweddio bore yma dros y rhai sy'n mewn profedigaeth, y rhai sy'n mewn ysbytai ac mewn cartrefi gofal. A da ni'n rhannu yn y teuluoedd yma sydd ddim yn gallu bod yn agos at i'w hanwyliad yn yr adeg pryderus yma. Da ni'n gweddio byddi di yn eu cosgodi nhw. Yn ystod y cyfnod yma, da ni'n diolch am gyfrwng y we, i allu rannu a cyrraedd allan ac i gynulleidfa newydd. Da ni'n gweddio bydd yr ysbryd ar waith wrth i'r holl wasanaethau'r adnoddau Cristnogol yma gyrraedd allan i gynulleidfa newydd. Ac yn arwen fwy o bobl at Grist, at yr Iesu Grist hwnnw, dy unig anedig fab a ddaeth i'r byd, i achub pechaduriaid triennus fel y ni. A diolch am bregethiad y Crist hwnnw yn ein bro a ledled Cymru. Y Crist hwnnw sydd yn ganolog i'r Efengil. Does dim Cristnogaeth heb bod Crist yn y canol. A da ni'n diolch am y rhai sy'n gweithio bydd yr Efengil hwnnw. Yr holl weithwyr, ond yn enwedig y gweinidogion a'r cenhadon sydd yn fflamau na ellir ei diffodd yn y byd hwn. Pobl yn rhoi eu bywyd mwyn Crist. Maddau ni sy'n syrthio'n fyr o'r gofyn hwnnw yn ein bywydau. Dwi'n gofyn bod ni'n pwyso mwy arna ti, yn ymddiried mwy arna ti, yn bod yn barod i ddarllen a myfyrio yn dair,
ac yn cyflwyno bob dim mewn gweddi. Llyn da ni'n gofyn am hyn i gyd y bore Sul yma. Nenwd fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ia, bore da. Diolch ti, Rodri, am y gwahoddiad ac am y fraint o gael agor y gair hefo pawb bore yma. Edrych ymlaen at eich cwmni chi, edrych ymlaen at eich gweld chi gyd, ond da ni'n diolch am y cyfryngau yma sydd yn gwneud hyn yn bosibl. Dwi'n mynd â chi, wahanol i Rodri sydd yn Philipia, dwi'n mynd â chi at Llythyr Paul at y Rhufeiniaid a'r wythfed benod yma. Yr wythfed benod sydd mor gyfarwydd i ni, mae'n gymaint o fendith i ni'n dydi wrth i darllen hi. Diolch i Mair am darllen yr adnodau yna sydd ar ddiwedd y benod. Y cwestiwn mawr sy'n cael ei ofyn ar ddiwedd y benod ydy pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu. Da ni'n nghyfnod y gwahanu mawr ac mae'n anodd weithiau bod ar wahân yn gilydd ar wahân i'r plant ac i'r plantos yn arbennig, ond mae'r cyfnod yma mynd i basio gobeithio. Mae Paul yn gofyn pwy a'n gwahana ni, pa rym sy'n yna, pa gryfder, pa awdurdod sy'n mynd i'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist, a'r ateb pendant buddigoliaethu sydd ganddo fo, wrth gwrs, ydy does na ddim byd, ddim byd o gwbl. Yn y nef, nac ar y ddeiar, nac uchder, na dymder, na dim byd. A wyddon ni amdano fo, na pethau da ni ddim yn gwybod yn iawn amdanyn nhw. Pethau yna i gyd efo'i gilydd. Dydyn nhw ddim yn mynd i ddinistrio'r berthynas sy'n rhwngtho ni a Duw yng Nghrist Iesu. A'r cariad sydd gan Duw tuag ato ni. Ond mae'r Beibl yn llawn o storïau am y gwahanu mawr. Yn cychwyn efo stori fawr y gwahanu yn Genesis, lle mae Adda yn penderfynu fysa fo yn hunan ynysu oddi wrth Dduw, ac o'i wirfodd yn troi cefn ar Dduw ac yn anufuddhau, ac wrth gwrs yn taflu yr holl greadigaeth i ryw fath o gaethiwed o'r cychwyn cyntaf yna, gaethiwed y gwahanu mawr sydd yn digwydd. Ac mae hanes Israel wedyn yn yr Hen Testament a'r unigolion enwog, da ni'n gwybod amdanyn nhw yn yr Hen Testament, i gyd i ryw raddau yn delio efo'r broblem yma bod nhw wedi gwahanu oddi wrth Dduw, naill ai yn ddeiaryddol, fatha da ni wedi'n gwahanu'n ddeiaryddol, oddi wrth yn capelu, Israel weithiau mynd ymhell i ffwrdd oddi wrth i teml a'i tre, a'i pentrefi, a'i gwlad, ddim yn clywed ei nentydd, ddim yn gweld ei mynyddoedd, ddim yn cael gymdeithas a'i gilydd, oedd y telynau'n cael ei crogi ar yr helig ac yn y blaen, doedd yr ymwahanu na wedi bod yn ddifrifol yn ei hanes nhw. Ac wedyn da ni'n cael hanes, wrth gwrs, yr gwahanu ysbrydol yna rhwng Duw a'i bobl, yr anufuddod yna i Dduw sy'n peri bod nhw'n treulio weithiau blynyddoedd o'i bywyd heb gwmni Duw ac ymhell oddi wrth i gyfamod o ac yn anufuddhau i'w ddeddfu fo ac yn y blaen. Da ni'n cael hanes unigolion fel Dafydd, weithiau sydd wedi bod mor agos at Dduw eto yn ymwahanu oddi wrth o dros gyfnod. Mae'n ddiddorol yn dydi bod ni mewn cyfnod o wahanu oddi wrth yn gilydd ac mae o'n ddarlun rhywsut o'r gwahanu mae pechod wedi'w greu yn y byd. Da ni yn teimlo bod ni eisiau weithiau cael bod yn agos at rhywun i gofleidio rhywun neu fod yng nghwmni rhywun eto. Ac felly mae'r salmydd hefyd Dafydd yn enghraifft da o hyn hefyd bod y dehead yna o gael bod yn un, o gael bod hefo'n gilydd, i fod hefo Duw, yn yr achos yma o gael cwmni a chymdeithas Duw yn real iawn i Dafydd. A mae'r edifeirwch yna o fod isio dod yn ôl at Duw yn eglur iawn, yn llawer iawn o'r Beibl hefyd. Ac fel y mab Afradlon yn hireithi am gael bod adre hefo'i dad, mae enaid yr unigolyn yna sy'n chwilio am Dduw yn brefu am yr arglwydd, fel mae rwy'n bach yn brefu am ei mamau. A cyfnod y dyfnu'n dod, a ni'n gwybod fynd y sŵn yn yr ardal yma o sŵn y defaid a'r wyn yn gwahanu. Ond y dehead yna fod hefo'i gilydd eto sydd yng nghalon pawb sy'n ceisio Duw. A dyma rai adnodau sydd o Salm 51, Salm yr edifeirwch mawr, lle mae Dafydd yn dweud, please, paid a tynnu dy ysbryd glân oddi wrth i, paid a gwahanu fi oddi wrth yr ysbryd glân, paid a gadael i'r ysbryd yng ngadael i aros hefo fi, a dyma'r adnodau. Crea galon lan yno fo Dduw, ac adnewydda ysbryd uniawn o mewn. Na fwrw fi ymaith oddi ger dy fron,
ac na chymryd ysbryd sanctaidd o ddiwrthyf. Dyrodd drachefn i mi o'r foledd dy iachawdwriaeth, ac hath hael ysbryd cynnal fi. Da ni'n clywed yn y geiriau yna yr awydd i fod yn agos ac i fod yng nghwmni Duw a'r ysbryd ac y cwmni Duw. Da ni isio byw a marw wrth draed yr arglwydd pan da ni yn yr edifeirwch yna. Clywed un o eiriau pyr y nef yn ddigon i ni i ddod â ni'n agos at Duw. Ac i gadarnhau mewn ffordd yr awydd sydd gan Duw hefyd i ddod ato ni. Wan, yn y llythyr at yr Rufeiniaid, mae Paul yn gwneud rhywbeth arbennig. Ddim jyst yn disgrifio'r cariad yna sydd gan Duw tuag ato ni, ond mae'n rhoi y cariad yna yng nghyd-destun deddfe a chyfiawnder a cyfraith Duw, ac mae'n dangos i ni mewn ffordd sut mae Duw yn gallu'n caru ni i'r fath raddau, nes fydd na ddim gwahanu rhyngthon ni a'r cariad yna, ond yn gwneud hynny heb dorri deddfe i hun. Wan, da ni wedi clywed am rai gwleidyddion sydd yn dweud pidiwch a gadael gartre, pidiwch a mynd i chael gartrefi gan ymlaen, ond maen nhw eu hunain yn mynd i'r ail gartrefi, ac maen nhw wedi, wrth gwrs, wedi ymddiswyddo oherwydd hynny. Felly, mae Duw yn gorfod os di'n yn caru ni, ac os di eisiau'n caru ni'n iawn, mae rhaid o anrhydeddu hefyd y gyfraith a'i gyfraith o'i hun, y deddfau mae o wedi gosod. Ac hefyd mae'n gorfod anrhydeddu gyfiawnder ei hun a'i wirionedd ei hun. Mae Paul yn y llythyr at yr Rufeiniaid yn dangos i ni sut mae Duw yn gallu'n caru ni mewn cyfiawnder ac mewn caru ni heb gyfaddawdu i sancteiddrwydd ei hun. Ac mae'n rhyfeddol iawn. Mae o'n dweud bod rhaid i ni mewn ffordd gael trefn, cael delio hefo, cael madel ar y pechod a chanlyniadau pechod. A'r ffordd wrth gwrs rhyfeddol iawn y mae yn penderfynu gwneud hynny ydy trwy anfon ei fab ato ni ac i'r arglwydd Iesu Grist ei hun gymeryd arno ei hun yn pechod ni a'n arwahanrwydd ni ac i farw ar groes. Wan, yr ymadrodd sydd yn cyfleu y rhyfeddod mawr yma ydy fod y pobl sydd yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist yng Nghrist. Dyna'r gair yma'n ddefnyddio, y geiriau yma'n ddefnyddio, yng Nghrist. Yn yr arglwydd Iesu Grist, fel mae Noa a'r greaduriaid, a'r greadigaeth, yr hadeg yn y blaen, yn yr arch yn yr Hen Testament, felly mae'r crediniwr a'r credinwraig yn Iesu Grist wedi huno rhywsyd yn y noddfa, wedi mynd i mewn i Iesu Grist yn ysbrydol. Rwan, mae term yng Nghrist yn mor gyfoethog. Mae o yn llawn ystyr. Dyma chi rei o'r ystyron. Wrth i'r Cristion ddod i gredu, wrth i ni gael yn haeleni, wrth i'r ysbryd gweithio yna ni'r edifeirwch yna, a'r dyhead yna fod yn un eto hefo Duw, beth sy'n digwydd ydy bod ni yn cael delio hefo'r pechod fo'r hen natur dynol sydd yna ni. A mae hwnnw, fel Paul, yn cael ei groeshoelio ar y groes hefo Iesu Grist. Wan, Iesu ydy yr un sydd yn diodde'r gwahanu eithafol yna, yr eitha yna o fod heb Dduw. Does na neb arall yn gwybod beth ydy o i fod yn yr uffern yna o fod heb ei dad, gymaint ar arglwydd Iesu Grist. Mae farwolaeth o mor unigryw. Mae o'n yn cael ei wahanu oddi wrth ffynhonnell bywyd, ffynhonnell goleuni, ffynhonnell y cariad tragwyddol, ffynhonnell y gogoniant tragwyddol, oedd wrth gwrs yn ei dad. A rwan mae o'n cael ei wahanu ar y groes yn yr angau yna, mwyn ni a throsom ni, ac yn lle ni, mae o'n diodde'r pethau yna, yr gwahanu yna, ac yn ei wahaniad oedd wrth Duw, wrth iddo farw. Mae holl wahanu a dylanwad, euogrwydd a holl wahanu'r greadigaeth sydd o'n cwmpas ni, yr holl ddioddau sydd yna yn y byd, yr holl ing, a'r gorthrwm, a'r cyfyngder sydd yna, a'r newyn, a'r holl bethau mae Paul yn sôn amdanyn nhw fyma, mae'r holl bethau yna yn cael ei profi gan yr arglwydd Iesu Grist yn y gwahanu yna sydd ar Galfaria. Ac yn y gwahanu yna mae o'n cymeryd yn hen natur ni, yn hen natur bechadurus ni, ac yn lladd y natur yna. Dyma'r adnodau sydd gan Paul ym Mhennod 6 sydd yn dweud am hyn. Oherwydd, os deithom ni yn un ag ef trwy farwolaeth ar lun i farwolaeth ef,
Fe'n ceir hefyd yn un ag ef yn yr atgyfodiad trwy atgyfodiad, a'r lun i atgyfodiad ef. Fe wyddom fod yr hen ddynoliaeth oedd ynom wedi ei chroeshoelio gydag ef, mwyn dirymu corff pechadurus ac yn cadw rhag bod mwyach yn geithion i bechod, oherwydd mae'r sawl sydd wedi marw wedi ei ryddhau oddi wrth bechod. Ac os buom ni farw gyda Christ, yr ydym yn credu y cawn fyw gydag ef hefyd. A ni'n gwybod na fydd Christ wedi gyfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach, collodd marwolaeth i harglwyddiaeth arno ef. Ac felly y marwolaeth Iesu Grist, da ni eto'n cael yn gwahanu oddi wrth yn pechod a chanlyniadau'n pechod ni. Ac mae'r cyfiawnder Crist yn dod yn eiddo i ni, yr iawn mae o'n i dalu dros yn pechod a ni wrth farw yn cael ei weithredu, a da ni'n cael y fraint o fod yn rhydd oddi wrth yn pechod. Marw i bechod, pechod wedi farwhau yno ni, a bywyd yr arglwydd Iesu Grist trwy atgyfodiad yn dod yn reality yn bywyd ni. Wanda, os di Iesu Grist yn un sydd wedi dioddau hynny trosta ni, a da ni wedi'n huno a Iesu Grist yn y farwolaeth yna, meddwl Paul, da ni'n cael yn huno hefyd yn ei atgyfodiad o, a mae bod yng Nghrist yn golygu bod ni'n un a'r bywyd sydd gan yr arglwydd Iesu Grist rwan hefyd ar gyfer y byd. Y bywyd tragwyddol yna sydd ganddo ni, da ni'n credu bod y ganddo ni yng Nghrist, a'r tragwyddoldeb yna, a'r bywyd o lawnder yna, ac o fendith ac o ras yna, a'r cariad yna sydd gan Dduw tuag ato ni, yn fanna, yn y bywyd yna, does na ddim gwahanu i fod rhyngthon ni a chariad Dduw. Mae'n rhyfeddol mae'r un a wahanwyd i'r eithaf, sef Iesu Grist ar groes Calfaria, hefyd sy'n cael ei uno i'r eithaf hefyd. Does na ddim datod y cwlwm sydd rhwng Duw a Christ. Does na ddim torri i fod ar y cariad bella sydd rhwng Duw a'i fab. Be fedrith dorri'r berthynas yna rhwng Duw a'i fab? Dim byd, dim grymuster o fath na byd. Ac felly, os ydym ni yng Nghrist, mi rydym ni yn y lle diogela posibl. Ni all angau hyd yn oed. Na thywysogaethau, nac angylion, na pethau gweledig, nac anweledig, na. Dim byd arall yn gwahanu ni os da ni yng Nghrist, oherwydd does na dim gwahanu rhwng Crist a'i dad chwaith. Fy holl elynion, medda'r ymynydd, dwedwch pwy o'ch cewri cedur mawr ei rhi, all glwyfo mwy ein harglwydd ni, fy arglwydd ni. Peth arall da ni eisiau sylwi pan da ni yng Nghrist ydy bod ni yn y cymod yna mae Duw yn ei weithredu yn y byd. Y cymod yn yr ystyr bod Duw yn dod â ni yn un ar ôl y gwahanu, bod ni'n dod â ni i undod bwriad, i undod bywyd, i undod cymod a heddwch efo fo'i hun. Ac felly mae'r cyfryngwr mawr y cymod, sef yr arglwydd Iesu Grist, yn gweithredu yn y byd. Ac nid yn unig yn y byd, da ni'n brofiadol ohono fo, ond yn yr holl greadigaeth mae Duw yn gweithredu cymod. Mae'n dod â pobl at ei gilydd, mae'n dod â chenhedloedd at ei gilydd, mae'n dod â bywyd yr eglwys yn un. Dyna pam da ni'n gallu deud bod ni'n un yng Nghrist efo'n gilydd, oherwydd bod ni yn yr arglwydd Iesu Grist, a'r arglwydd Iesu Grist yn gymodwr rhyngthon ni a'n gilydd. Ac felly mae'r eglwys i fod i weithredu yr undod yna da ni wedi brofi yng Nghrist. Peidio a fforsio arwahanrwydd yn y byd. Peidio a gwneud pethau rhyfela a chreu tensiynau ac anifyrwch yn y byd a cheisio gwahanu rhwng pobl a'i gilydd. Da ni i gymodi fel mae Crist yn cymodi'r byd hefo Duw. Dyna'n gwaith ni. Ac mae'r gwaith yna'n anturus eithriadol ac mae o'n fyrlymus ac yn, wyddwch chi, mae gweld gwaith Duw ar waith yn y byd, yn gweithredu yn y byd i ddod â pobl at ei gilydd yn ryfeddol iawn. A da ni'n credu fod yr holl gredigaeth yn cael ei thynnu mewn fel petai yn ôl i fewn i'r arglwydd Iesu Grist
a bod yn yr arglwydd Iesu Grist, bod yr holl greadigaeth yn cyd-sefyll, holl drysorau gras a chariad Duw yn llawn yn Iesu Grist, yn tynnu bob peth yn ôl at ei gilydd ar ôl y gwahanu mawr, tynnu ni nôl at ei gilydd. Da'n ni'n edrych ymlaen, dwi'n siŵr, i gael cyfleidio yn plantos a'r wiresau sydd ganddo ni, a chithau dwi'n siŵr bod yn edrych ymlaen at fod hefo pobl eto yn normal. Mae Duw yn cyfleidio ni yn Iesu Grist, yn caru ni, ac yn dod â ni i le lle da ni yn cael bod mewn heddwch efo'n gilydd. Di orffen trwy ddarllen rhai adnodau eto o Lythyr Paul at Rufeiniaid, yr adnodau ola yna, ac hefyd yr ail benod o'i lythyr at y Corinthiaid, i chi cael gweld eto, i chi cael cyd-darllen gogoniant yr adnodau yma. A gobeithio byddan nhw'n gysur i chi. Byddan ni'n meddwl am yn anwyliad sydd ddim wedi gweld nhw ers dalwm, ers rai wythnosau, ers rai misoedd, yr rhai sydd falle mewn cartrefi neu mewn ysbytai ar hyn o bryd. Da ni'n meddwl am y gwahanu a pa mor anodd ydy hi. Da ni'n deheu am ei gweld nhw. Ond da ni'n gobeithio fydd y gair yma'n gysur iddyn nhw ac i bawb sydd yn gwrando fod yr arglwydd Iesu ac yn yr arglwydd Iesu o fod yng Nghrist does na ddim gwahanu i fod rhyngtho ni a chariad Duw, ac mae'r cariad yn andragwyddol ac yn ddiogel ac yn sicrwydd mawr i ni. Pob bendith i chi, dwi'n edrych ymlaen at eich gweld chi eto a gobeithio gewch chi heddwch wrth wrando'r gair heddiw. Dyma nhw'r adnodau. Yn wir y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn daer am ei blant Duw gael ei datguddio, oherwydd darostyngwyd y greadigaeth i oferedd nid o'i dewis ei hun ond trwy'r hwnnau darostyngodd. Yn y gobaith y cair greadigaeth hithau i ryddhau o gaethiwed all y greadigaeth a'i dwyn i ryddid gogoniant, plant Duw. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond yn ni sydd â blaenffrwydd yr ysbryd gennym, yr ydym ninnau'n ochneidio yn ym ein hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Yr wyf yn gwbl sicr, na all nac angau, nac einioes, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dymderau, na dim arall a grewyd, ein gwahanu o ni oddi wrth gariad Duw, sydd yng Nghrist Iesu, ein harglwydd. Felly, os yw rhywun yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd, aeth o'r hen heibio y mae'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Duw yw'r hwn sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a rhoi ni weinidogaeth y cymod. Hynny yw yr oedd Duw yng Nghrist, yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb ddal neb, yn gyfrifol am ei droseddau, ac y mae wedi ymddiried i ni neges y cymod. Felly, cenhadon dros Grist ydym ni, fel pe bai Duw yn apelio atoch trwom ni. Deisif yr ydym dros Grist, cymoder chwia Duw. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef, yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Wel, i gloi'r gwasanaeth, gadewch ni gydweddio efo'n gilydd. Arglwydd, da ni yn clodfori'r enw di ac yn diolch i ti o galon, Arglwydd, am gael bod yng Nghrist Iesu, dy fab annwyl dy hun, ac ynddo ef, yn bod ni yn ddiogel, ac ynddo ef na does na ddim byd o gwbl sydd mynd yn gwahanu ni oddi wrth y gariad di. Diolch i ti am hynny, Arglwydd, ac wrth i ni gofio am bawb sydd mewn argyfwng y bore yma. Da ni'n gweddio byddu di yn eu cadarnhau nhw, yn eu cysuro nhw. Ni atgoffa nhw, Arglwydd, y byddu di yn gofalu amdani nhw am byth yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn eu caru nhw i dragwyddoldeb. Arglwydd, bendithia ni a'n teuluoedd, phawb sydd ar y meddwl ni ymhell ac yn agos, gogoniant i thenw. Yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, i gloi, sy'n ni'n hoffi ni ganu diogel wyf, neu wrando ar y cor yn canu diogel wyf.
Mae'r ymadrodd yno ti yn y cyfeithiad yma. Diogelwyf yno ti, Iesu da. A'n gweddi ni ydy bydd diogelwch yna a'r sicrwydd yna yn dod i ran bob un ohono ni. Pob bendith i chi, edrych ymlaen at eich gweld chi.